Selles videos räägime otsingu tegemisest portaalist Ikari Eesti ajalehed. Otsingu tegemine andmebaasis on lihtne. Vaja on teada sõnu, millega seotud artikleid vaja leida on. Tasub meeles pidada, et selles andmebaasis ei ole märksõnu, vaid otsitakse ajalehtede tekstide sees täpselt seda, mida kirjutate. Kui teete sisestamisel vea ja tulemusi ei tule, siis on vaja otsing üle vaadata ja vajadusel parandada, sest sellel süsteemil ei ole Google oskus teie poolt sisestatud sõna mõista. Kui otsida mitut sõna, siis võib neid otsikasti kirjutada mitmel moel. Otsides lihtsalt paari sõna, siis kirjutan need otsikasti üksteise järel suvalises järjekorras, kui otsin fraasi, ehk tahan leida artiklist sobivaid sõnu täpselt sellises järjekorras, nagu ma neid kirjutan, siis kasutan jutumärke. Kui on vaja öelda, et tahan leida seda või teist sõna, siis eraldan sõnad operaatoriga OR. Selline sõnade otsimine on eriti vajalik siis, kui otsitakse nii vanadest kui uutest ajalehtedest, näiteks koha või isiku nime, mis aja jooksul on muutunud, näiteks Tallinn või Reval ja nii edasi. Samuti saab sõnu elimineerida, ehk öelda süsteemile, et ma tahan leida seda sõna, aga mitte seda teist. Sellisel juhul kasutatakse sõnade vahel loogikaoperaatorit NOT. Meeles tuleb pidada, et loogikaoperaatorit kirjutatakse läbiva suurtähega. Kui tahate leida sõna, mille tüve lõpud on erinevad, siis on võimalik sisestada sõnatüve lõppu tärn. Sellisel juhul saab süsteem aru, et peab otsima teie poolt sisestatud sõna koos erinevate sõnalõppudega. Näiteks soovite leida artikleid, milles leiduvad sõnad filosoofia, filosoof, filosoofiline, filosoofi ja nii edasi, siis sisestage sõna filosoofia pange selle järgi tärn. Vaikimisi otsitakse üle kogu andmebaasi täistekstide. Otsingud saab pisut kitsendada. Valides rippmenüüst pealkiri, autor või teemad. Esimese kahe kasutamisel tuleb meeles pidada, et selliselt teostatud otsing toob tulemuse ainult tänapäevaste ajalehtede puhul. Vanad ajalehed aastani 1944 jäävad sellisel juhul otsingust välja. Põhjus on selles, et uued ajalehed on otsitavad artiklitasandil, kuid vanad ajalehed vaid lehekülje tasandil, ehk neil ei ole eraldi märgitud artikli autoritega pealkirja. Kolmas valik, teemad, on kasutajate enda loodud ning selle piirangu kasutamisel ei pruugi saada kõiki vajalikke artikleid. Lihtotsingu kohal paremal pool on link detailsele otsingule. Sellele klõpsates avanevad laiemad võimalused otsingu teostamiseks. Võimalik on valida konkreetne väljaanne, piiritleda otsingut kuupäeva täpsuse ja artikli keelega. Meeles tuleb pidada, et kui tahate leida vene või inglisekeelseid artikleid, peate ka otsisõna sisestama vastavas keeles. Venekeelsete sõnade kirjutamine on tehtud võimalikult lihtsaks. Tuleb vaid klõpsata otsikastis asuval klaviatuuri märgil ja teile avaneb aknake, mille kaudu saate venekeelseid tähti sisestada. Kuna osa ajalehti võib vastavalt kirjastaja soovidele olla kasutajatele suletud, siis selleks, et otsitulemustes kuvatakse ekraanile vaid need hetkel kätte saadavad artiklid, on soovitav klõpsata otsikasti kohal asuval lingil, otsi ainult kätte saadavaid. Sellisel juhul saate otsitulemuses ainult need artiklid, mida selles keskkonnas ka tõesti lugeda saate. Otsikasti all leiate sessiooni kestel tehtud otsingute ajaloo. Mõnele otsingule klõpsates kuvatakse otsitulemused kohel ekraanile. Klõpsame siin Maie Orava nimelisel otsingul ja meile kuvatakse sellega seotud otsitulemused. Iga otsitulemuse taga on võimalus panna artikkel endale edaspidiseks kasutamiseks loendisse või lisada artiklile mingi teema. Mõlema tegevuse jaoks peab olema andmebaasi sisse logitud. Vaatame loendisse panemist. Klõpsatel linkil lisa loendisse. Avaneb aknake, kus on võimalik valida sobiv varasemalt tehtud loend või luua uus. Kui artikkel on salvestatud loendisse, on teda sealt hiljem võimalik kasutada. Kui klõpsate linkil lisa teema, avaneb aknake, kus saate artikli siduda mingi enda jaoks sobiva teemaga. Teemad on teistele kasutajatele nähtavad ja kasutatavad. Vaatame ka mõnda artiklit. Võtame esimese. Maie Orav ja meestetants pälvisid lokulaua. Klõpsame artikli pealkirjal.
Teile avaneb vaatur, kus paremal pool näete artiklit nii, nagu ta on paperajalehes trükitud ja vasakul pool artikli tekstilist osa. Tehes artikli peal parema hiireklõpsu, antakse teile erinevaid tegevusvõimalusi. Teil on võimalik seda artiklit suurendada, lõigata seda artiklit välja, kas HTML-i või PDF-variandina, kopeerida selle artikli tekst kuhugi mujale või lisada see artikkel loendisse. Samuti on teil võimalik selle lehekülje tekst, terve selle artikli lehekülje tekst võtta ja lisaks on teda võimalik lisada terve leheküljena loendisse. Lisaks, kui on vaja ja kui ajaleht on vabalt kätte saadav, on võimalus ka terve see ajaleht alla laadida PDF-failina ja teda edaspidi lugeda oma arvutis koha peal. Toredaid otsinguid!